atam behseh, amang theilou tampi um ding ahi. Abulpi na kan seidoh nom chu ipi ham tile, tukum Christmas man ho, New Year man ho hi kibang talou. Kum dang a, kum iti chan in man ho kibang talou. Lamdang tah a chom beh a Pathen in eimansah u, Pathen puihoina ahin na. Christmas a ina mang tauvin. Kum dang a te kilou pon. Tun New Year hung galkai uvin, iman dan u akibang kit tapon. Jan lha chun keiho jong, chulai mun a, tom ngai ijat nam khat loi keiho toh katou khom uvin, baro chu kana ngah doh uvin na. Amun amun a chu, program thupi tah igon lou vang uva, in in a chu ngah doh tampi um kit diu chu. Cake ne loi, ipi ipi ne loi um diu hin, keihon jong kana bol uvin. Hiche chu ipi ham, ina chepi jing khat le ichepiu khat ahin na. Kum dang a nakiman ho kanung gel a le, tunia geldoh tampi kanei in. Hiche la khat kan seidoh nom chu ipi ham tile, hiche 31st midnight itiuvin, baro hung lhin kon chan a ikigot nau ho thupi lheh jengin. Mi ni ikigotsah jiuva, nati lou ham. Alenkhom jong khu baro kingah doh tete a. Khat pa khu, ai, asetna thei chan, aluina thei chan a isem uva. Beng khat si le tuan pa kum lui ahi ti. Thanom umlou be chin pupa jong khu na. Ahile hichea chu, hung va kei kum lui kahin che mang ding kahi tan, ipi ipi asei, isei u time ibol u khu kati. Na vangset nau, na natna ho hin sap lut uvin kin pomang tange tile, tahsan tah a kibol kit chu. Chang bol kiji dan a. Ai, chuche ipi ham khat kisap lut na kipu mangsa, kilunglhai se. Ama pot pot le baro New Year hung hite tile, thahsatna khat hung kivan a hung lut kit ve toh. Vang kan pui ti, BP kan pui ti. Ai che kha, ai thanom lut lut vana. An pu mong mong a ho kigel kit chu. Nati lou ham. Igel a le, ai cha kum lung kei kingam jong i um diu ka tahsan na. Kei jong kana kingam hi cha chu kan sei. Hiti ho chu ina chepiu chu tahsan pau chu kati na. Ai tai gel a le milim ho khat ni chu. Tunia adih tah Bible toh kitoh a Pathen in eipui tauvin Pathen thangvah in umhen lang. Tu chungin nikho ihung tauvin ahile 100 ihung galkai tauvin nikho 100 lhin ni chun ilungthim uva eiho jong chu phat le sile nikho 100 hung kitaodoh tai ti. Mihem lunggel a thanopna le kiletsahna ham ipi ham khat iseidoh chat lou vang uva chu anom chu mihem lunggel a na. Ni 100 lhin ni chu itiham khat in lo got un le. Pathen in nin houpi uva. Ihe jang le u chun na. Ani khu 100 lhin ni chu special atum in itiham khat na kilah got ve an ti ta chu. Hia chu kum alhun phat le 31st nilhah a khu Pathen in kum lhungkei in pui galkai uva, iti ti i um u tam na. Kum lhungkei setna ho jouse chu hiche nilhah chu iham khat ilo a le mitdel ding kichai thei ding. Kum thah pa chu an pupa chu itiham khat ikisan uva, mithai an theh, ikichu uva, hita chu cha cha phat thei chang dinga chu kium kom na. Hiti chun thil hoi in chepi uvin ivet le. Tunia hi Pathen in eiseipeh u, ihung suhdih nau khat ahi a chu kan phondoh in tin na. Nikho jouse abona kei a dinga thakhat nahi ti chu. Hallelujah. Kibang hi chu Pathen eihon nikho hoilai ham khat a Christmas ni ham, New Year ni ham khat cha tumpeh a loupi tah a iga bol jiu. Pathen in nikho jouse abona kei a hi. Akibang ahi ti. A New Year ni a chu bangse nasoh a, ajinga pat a chu nanop nop a nachon kit a le ipi kana ding ham kati chu. Pathen in jia chu abona nikho jouse hi thakhatna New Year ni igel sang banga, ikisem thah lungput ikan banga chu nikho dang jouse jong chu iman diu ti hi tunia ikitep nom u ahi. Abang kon khat ma hin New Year ni a hi ito to, ibol bol pen hi kum lhungkei in akitoh in akichepi ti khat ngaidan um kit e, khulang kham iti u ham. Kei jong kum khat kana bol chu. Masang peh a chu ipi kana bol ham tile, kakisil thengset a lupna kakisem to chan a ka imut. Kasit kihetna khat ahi chang chu. Ipi jeh a na imut ham tile, tuni New Year, amasapen ni a hi nomtah a kakichol a le kum lhungkei a katha ka ol le ti hi chu kei lah dan. Atah ba kangaito ji dem chu kumpi chu kachuti mut mut jing. Christmas, New Year gift ikipe uvin hibang se soh uvin keiho jong jan hi khat vin jong kasei tan na. Jan lha hi, ojapi Hoipi hung amo tunia. Kuk a pang kit hin na. Jan lha in keiho jong ka tou khom in lang program ka mang khom uvin. Ojapi Hoipi hin bedsheet gift, New Year gift ati in. Ojapi le, a inneipu ding khat, kei ding khat, baba ding blanket khat. Keiho a chu ni chu bedsheet, alum ho hi atin na, ahoi ahoi hi pillow jao aseh na hi. Gift in bol uvin, ka ginchat lou ve an kipah dan. Evangelist nu le a inneipu in, tujan na kipha teitei hon ding. Evangelist pu jong na kipha ding. Ati in, pha da ding ka got u le, ka kikhen u chun ama tah in apha in na. Ojapi lupna chu aga pha pi. Kei jong chu pha ding an got, kei chu ka da. Aji ne ba. Ojapi le inneipu dinga hiche ta mi an pu a, an mi la an phu na chu. Evangelist pu ding jong hiche hin. Tujan a na kipha diu, nom tah a na lup diu. New Year kum thah ni masapen jingkah hi chol gam tah na hung tho diu. Hiche chu ka dei jeh a tujan a ka hung gift ahi ti chu hoi dan na. Nom tah a chol ding ti. Ahivanga kei chun, kei a pa chu pha nai pote. Chua chu akijep khat um chu na. Complain khat kana thelut man kit e, hiche chungchang a. Ahivanga hei thei ponte ta, aban le doh uva, i phapi uva, tujan chu, hiche chunga chu ka hung mut na hi, kipana jal a na, kan phon hin tin. Sangkhol, ahilou le ipi ipi, van ho gift hung bol lou jong na um uvin, abon in kisei seng ponte, abon chauvin Pathen in phattheina boh hen o. Bible chang mun khat le ni kan sim ging nom in.